I-Ofisi yomkhuseli woluntu kwiphondo lomntla Koloni iza kuqhuba uphando ngedama lamanzi elindle kuhola wendlela u-R31 onxulumanisa idolophu iBuckley West kunye nesixeko saseKimberley. Iminyaka emithandathu eli dama lamanzi elindle emi apha. Lamanzi amdaka adala ivumba elibi. Abahlali abakroqokileyo babhenele kwi-Ofisi yomkhuseli woluntu. Into esizoyenza njengamanje sizoqhubeka sivule uphenyo sibheke ukuthi yini kangaka inkinga eyenzakalayo kulomasipala lapha obeka impilo zabantu engcupheni. Ukanti umphathi kumzi okwamkela indwendwe uthe le meko ichaphazela ushishino. It literally makes it impossible to operate at the level that we need to. Because how do you operate with sewage water right at your entrance while you've got guests inside your facility? Ukanti kwelakhe icala umasipala iSol Plaatje uthi umsebenzi wokulungiswa kweziseko zokuhanjiswa kwamanzi elindle uqhubela phambili. Nobelungu nowapane kwiindaba ze-SABC eKimberley.